wszystkich gości. Dziś jest święto Polski, Dzień Niepodległości. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. I me serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co z nami za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to łowim zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. I my serce się raduje, że obchodzę polskie święto. Hymn naszej ojczyzny Mazurek Dąbrowskiego śpiewamy stojąc na baczność. Pamiętaj kolego, szkoła baczność. Do hymnu. Jak to wszystko było, co się wydarzyło. Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły i zależy Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosjanie, Polskę z mapy wymazano, urzędy i szkoły ludźmi swymi obsadzano. Ponad 100 lat trwania upokorzeń i męki pod obcym zaborem całej tej Ukrainy. Polskie zwyczaje, ale Polak patriota tak łatwo się nie poddaje. Rodził się duch walki, rotem wciąż śpiewano, o wolność kraju skrycie rozprawiano. Wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły. I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyznę traconą z honorem walczyła. Żołnierska nuta.
rewolucja w Polsce, wolność odzyskana. 11 listopada roku 1918 następuje koniec zaboru obcego. Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Dumny biały orzeł ściany nam ozdabia. Dumne polskie dziecko światu odpowiada. Kto ty jesteś? Polak mały! Jaki znak twój? Orzeł biały! Gdzie ty mieszkasz? Między swymi! W jakim kraju? W polskiej ziemi! Czym ta ziemia? Moją ojczyzną! Czym zdobyta? Krwią i blizną! Czy ją kochasz? Kocham szczerze! A w co wierzysz? Bo!